Najviše boli neposlušnost djeteta kojem si dao sve. Ne novac, ne igračke, nego snove, snagu, zdravlje i godine koje se više nikada neće vratiti. Roditelji ne traže savršenstvo, ne traže ni zahvalnost na glas, traže samo poštovanje, jednu lijepu riječ, jedan pogled koji kaže: znam koliko si se žrtvovao. Najviše boli kad dijete zaboravi koliko si se odricao da bi ono imalo. Koliko si puta odustao od sebe da bi ono uspjelo. Koliko si puta išao umoran, slomljen, ali uspravan, samo da njemu bude lakše. Neposlušnost nije uvijek buka, nekad je tišina, nekad je okretanje glave, nekad je rečenica izgovorena bez poštovanja, a pogađa više od svake kazne. Roditelji su dali najbolje godine svog života, a često dobiju ono najteže: ravnodušnost, zaborav, oholost. I zapamti, roditelj se ne mjeri greškama koje je napravio, nego ljubavlju s kojom je davao sve što je imao.